Tere jalgpallisõbrad! Olete kas teadlikult tee leidnud või komistanud Corner TV 24. episoodi otsa. Igal juhul oleme siin, et teieni täna taas tuua jalgpallimaailma värskemad ja põnevamad uudised. Tänaseks kuupäevaks on meil 12. juuni ning alustame tänast saadet meie kodusest Premium-liigast. Eesti jalgpallikõrgliigas sai laupäeval näha 2 ülikaugelt löödud väravat. Otsa tegi lahti FC Flora vanameister Konstantin Vassiljev, kes kostitas Pärnu Vapruse mehi keskringist. Kahjuks või õnneks polnud see ainus pall, mis suvepealinlastel tuli enda võrgust välja noppida. Flora võitis kohtumise koguni 5-1. Hiljem toimunud kohtumises sai Nõmme Kalju mängumees Henri Järvelaid aga hakkama veelgi fenomenaalsema saavutusega. Nimelt lõi ta FC Kuressaare vastu värava koguni enda väljaku poolelt. Kalju võitis kohtumise 2-0, lisaks Järvelaidile sai tabamuse kirja ka promis Oluvatovi Emmanuel David. Argentiinas peetud jalgpalli kuni 20-aastaste maailmameistrivõistlustel alistas Uruguay finaalis 1-0 Itaalia. Suurem osa mängust möödus Uruguay domineerimisel. 81. minutil näitas peakohtunik Glenn Nyberg itaalasele Matteo Prattile punast kaarti, aga pärast videokorduse vaatamist muutis enda otsust ja piirdus kollase kaardiga. Vahetult pärast VAR-ist tingitud mänguseisakut teenis Uruguay järjekordse nurgalöögi ning värava esises saginas sai Luciano Rodriguez palli väravasse. Ka see kontrolliti videost üle, aga värav luges, tuues 3. korda U20 MM-il finaali jõudnud Uruguay'le esimese tiitli. Leicester City'ga esiliigasse kukkunud Yuri Tielemans liitub 1. juulil Aston Villaga, vahendab BBC. Tielemannsi leping sai lõppenud hooajaga otsa. Väidetavalt soovisid teda endale ka Arsenal, Manchester United ning Rooma. 26-aastane Belgia koondise poolkaitsja esindas Leicester Cityt 4 aastat. Selle ajaga sai ta kirja 195 mängu, 28 väravat ning 26 väravasöötu. Lisaks tõi ta klubile 2021. aastal FA karika, kui lõi finaalis Chelsea vastu ainuvärava. Chelsea on otsustanud loobuda Joao Felixiga lepingu sõlmimisest ning ta naaseb Atletico Madridi pärast oma laenulepingu lõppemist. Chelsea oleks võinud kaubelda klubiga uue laenulepingu või püsiva ülemineku üle, kui nad otsustasid selle vastu. Jalgpalliajakirjanik Fabrizio Romano seletas Chelsea otsust järgmiste sõnadega. Nad usuvad, et Nkuku saab neile number 9 peal abiks olla, aga põhiliselt mängiks ta ikkagi ründaja taga. Romano lisas, et Chelsea jaoks on uue tipuründaja klubisse toomine hetkel prioriteet ning pealise sihtmärgina nähakse sellel kohal Victor Osimhen'i. Jalgpalliajakirjanik Fabrizio Romano teatab, et Barcelona on lähedal talendika keskkaitsja Mikail Faye klubisse toomisele. Mehe sõnul on tehing juba tegelikult tehtud, kuid ametlikku kinnitust veel ei ole. Kaitsja liitub klubiga 5 miljoni euro eest ning klubi näeb teda kui tulevast tippmängijat. 18-aastase mängumehe allkirja jahtisid veel ka Chelsea ning Borussia Dortmund. Hetkel mängib ta Horvaatia meeskonnas Custosia. Real Madridi staar Nacho kinnitas, et jääb klubi juurde veel 9 aastaks. Kaitsja tulevik Santiago Bernabeul näis olevat ebakindel, sest ta leping oli sel suvel lõppemas, kuid mängija avaldas ise pühapäeval, et pikendab oma Realis veedetud perioodi 15 aastani. Mitmed jalgpallistaarid on juba järgnenud Cristiano Ronaldo jälgedes ning kolinud mängima Saudi Araabiasse. Karim Benzema on kohal, N'Golo Kante sisuliselt ka ja hetkel seovad kuulujutud isegi Sadio Manet Saudi Araabiaga. Nüüd on Saudi taga pööranud pilgud ka mineviku legendide poole. Daily Maili andmetel on Saudi Araabia meeskond Al-Ettifaq pöördunud Steven Gerrardi poole palvega, et ta asuks klubi juhendama. Liverpooli legend on olnud töötu sellest ajast saati, kui ta mullu oktoobris Aston Villast vallandati. Väidetavalt kaalub mees Saudi Araabiast tulnud ettepanekut. AS Rooma kinnitas lepingu sõlmimist Lyoni keskvälja mehe Houssem Aouariga. Aouar siirdub Stade Olympicule mängima vabagendina pärast seda, kui ta leping Lyoniga hooaja lõppedes läbi sai. Alžeeria koondislane veetis oma poisipõlve klubis 7 aastat. Ta sai seal kirja 219 mänguga 42 väravat. Meediaväljaande The Sun andmetel oleks Newcastle United soovinud Manchester Unitedi mänguplaanidest välja jäänud Harry Maguire'i endale laenule tuua.
Manchester United ei soovi aga Newcastle'it niisama toetada ning soovib inglasest keskkaitsjast lõplikult vabaneda. Uudisteportaali Talksport andmetel liitub Alex Oxlade-Chamberlain Aston Villaga vabagendina. 29-aastane mees lahkus Liverpoolis pärast 6 seal veedetud aastat. Ta oli küll osa meeskonnast, kes võitis kõik, kuid pärast kohutavat vigastust 2018-19 hooaja lõpus oli ta edaspidi põhimehena pigem harv nähtus. Nüüd on mees väidetavalt järgnemas Juri Tielemansile ning liitumas Unai Emery juhitava Aston Villaga, kes konkureerib järgmisel hooajal UEFA konverentsiliigas. Ja uue nädala esimene osa just selline saigi ning kui te tahate ka homme olla kursis jalgpallimaailmas toimuvaga, siis Corner TV ootab teid ikka jälle tagasi meie pea igapäevaseid saateosasid vaatama. Näeme peatselt taas!